borok muni su chaya khlaikangke shasti rena muchungnai busuk bang aboni bagin chung nugo mungsasuk chaya khlaikangke no batha dibono tiklai re hor dibono phasi re dibono hackathon lak ready pai sidi mane shasti rena muchungnai okay dukhumman rena muchungnai bathana muchungnai banglang manise phiaba Jisu Christ simise sumso gonang no bini thei kathar bai susawi mathangjaknani lama khlairao ya Jisu Christ simise hamya klaijak bemar klaijak basi jak norjak rokno kebagei sumsokno sakagei kaitoni nukhungni khlaio o hamjakma yes obo mung sabai sujaknai krai aboni bagino Jisu Christ tei जों जे मानमानि जे रमानि काइतो लामा अबनो सय अबनो करैते मुंसा करे आमेन।